Nisenggipa sakantikon changsatai angni gitalgipa videona rimchaksoa. Ripengrang, anga da·alba na·songna na·tokni gimin update ra·baenga. Indiba da·alde dingtanggipa fishing competition ong·jawamo. Milsi gosusoani ba milsi pisusoani ong·jawa. Indiba da·alde na·song nikenggen, angni ra·bitgipako, ian chikki kitsusoanimo. Jen da·o baija, lake-o ian chibolo da·o wachi wachi ong·katgipa chibol saide mamung problem dongjawa. Neng·naba nangjawa aro chiba ting·janamo, kang·kari srek. Badiaba ja·skurang ong·a. Dakgipao na·song chekkiko kite nina gita man·gen. Rasong donggiparangde ian prize-rang bilongen nama. Entry de 1000. Demna first-na 50,000, second-na 30,000, third-na 20,000, fourth-na 10,000, dengna fifth-na 5,000. Una agre consolation sak 20-na 3,000 3,000. Bilongen prize-ba nama. Demna lucky draw dongama dongjawama haida agana man·ja. Lucky draw-ba donggena. Uni gimin na·song lucky draw-naba ready ong·baibomo, jemang an·tangni lucky-ko nina sikachim lucky draw-koba ra·na gita man·gen. Una agre na·songna anga da·o na·tok watani video-rangko mesokatgen, na·tok baita quintal watgenchim, na·song nikangaigen video skip ka·gija nibo. Uni ja·manode an·ching pokrikoba nigen, mo pokrikoba nigen aro na·songna badita manderang ong·achim, badita mande badita cha·achim uarangko nina gita man·gen aro pokrini angle-rangkoba nina gita man·gen. Na·song jemangan gona ba na·song chikki kitna sikengachim, kitemingna na·song bakko ra·na gita man·gen mo. Prize-rangba donga, uni gimin na·song 1000 mamangko ra·emingna, re·baemingna iano bakko ra·na gita man·gen. Da·ode an·ching na·tok watakoba niangna hai. Ian da·o jean ia Williamnagar Baija lake-o chikki kitatgipa abi baksa anga on·tisa golpoemingna nangarangko sing·emingna na·songnaba uiatna gita sikenga. Emingna ian milsi gorongamo, ukode abi Urika D Sira. Emne bide Baijani ianonin, Williamnagaronin. Uno anga na·tongo mingsa minggni sing·na gita sikengamo. Abi na·songre ia chikki kitatgipa iade na·song chikki kitatengabamo. Emingna tarikde ian 22 June 2024. Somaira na·songara banner-o donsokgipa jekon 10 bajioni 2 bajiona ong·gen, uara niken ong·aigenma, ma ra·ongenma, ma ra·dogenma, ian apsan Ian niken ong·aigen somaide. 10 bajioni 2 bajionan. Degimna ticket-rangkosa basako on·gen sai mo ticket iana? Ticket-ara pringo on·gen 7 bajioni. Joljol on·gen uan somai ong·aona on·aigenok. O, 10 bajiona mo. Ong·ani salo maibakai mikkarang watangora na·songara iakora ong·amo ong·atjawama ukoba on·tisa uiatgenchim ong·ode mitelbegenchim? Mikka waoba ong·ataigen, dakpile chiera dal·jajokona. Dal·a ong·oba kang·karirangsan ong·ai aro. Kang·karirang ong·ai. Unigimin ong·ataigen. Chikki kitaniora na·songara chikkikora mai dakgipa chikkiko jakkalna on·gen, on·tisa ukoba talatgenchim ong·ode mitelbegenchim. Chikkide wa·animing ua silniko kogipa ua da·ororo jakkalenga. Ua indakgipa chikkirangko on·aigen. Acha, dege check Una agre checkpok aro mosorini net-rangko tarigiparangkode man·jawa. O, on·jawa mo. Uarangkode kali wa·animing ua net-niko silniko tarigipako man·gen. Dege mingna maibakai iano mande mitam sakgni join ka·emingna, sakgni 500 500 ka·emingna, saksa neng·take, neng·take kitgen ine aganenga, uarangnara na·songara mai dakgipa system-ko on·gen. On·amo on·jawa, saksanan salgimin kitna nanggenma, ma bodol bodol kitna man·aigenma, ukoba talatgenchim ong·ode mitelbegenchim. Oe, chikki jean ticket ra·a uan saksaan kitna nangaigen, bodole kitna man·jawa. Ian. Chiara baditara ong·e tu·ase iara, ia Baija lake-ara? Chi da·o, chi dal·oba kang·karirangsan ong·aia, ina agrede bang·e tu·ja. Oe, irangan ua degerangsan ong·aia a·samoba. Sakantian re·baeming bakko ra·na gita man·gen. Sakantikon rimchaksoa, Baija lake-ona. Degimina hotel-rangara mi cha·gipa rangnara dongaigenma sai? Mi hotel-rang dongaigenba. Chel·achi re·bagiparangnade mi hotel-rang daknamgiparang donga, man·aigen. Mamangnaba, toilet-rangba donga, man·aigen. Amde mitela. Chikkina, chikki kitani, da·o Sonibarna tariengjok. Ian pokri dene. Malikrangde iarangan. Ia malik saksa. Aro ia. Hai Gumi, niatbo. Hai. 22 tariko. Jimni man·gipa. Prize-rangko anga na·songna mesokatgen ne. Prize-de ian. Ian skanggipa chikki kitanide, ia Williamnagar area-o dongenga ian. Williamnagar Baija Lake ne. Ian Baija ian rama highway sepang chapchap ian. Williamnagarchi re·angenchim ong·ode. Tinalioni Williamnagar bajarchi re·angenchim ong·ode. Nikaigen ian rama sam bekbekon Baija sokjokode. Ian East Garo Hills, Meghalaya mo. East Garo Hills ong·a ian Williamnagaro. UDC-ra organize ka·enga. Entry-de ian 1000. Emina 22 June. Somaide 10 bajioni attam 2 bajion ong·gen. Una agre prize-rangde ian first-de 50, 50,000, gnigipana 30,000, third-na 20,000, fourth-na 10,000, fifth-na 5,000. Unagre consolation sak 20-na 3,000 dake. Bilongen namaba nama. Emna jemangan contact ka·na skengachim, ia nibo ne phone number ia on·atenga, phone number-koba. Emna niamrangde ian. Ticket-ko 22 June pring 7 AM bajionin palaigen mo, 10 bajiona. Noni bajionide rim·ainok. Ticket kingsa mande saksa aro chekki ge·sa. Aro maidakgipa chekkiko jakkalgen, anga on·tisa sing·gen bisongchi. Iaona na·song uine sona gita man·aigen mo, badia chekkiko, maidakgipa chekkiko jakkalgen. Bajarni na·tokko tona gita man·jawa ian. Rupees 1 lakh-ko gamna nanggen mo, rim·a man·genchim ong·ode. Pekgipa ringanikoba ringna man·jawa. Demna pokride ian ne. Ia. Chekki kitani lake-de ian, Baija lake-de. Ia, ia. Jemangan chekki kitna skengachim re·baibojok. Emna ramade ian chapchap Baija sokjokode ian ramaon nikaia ia lake-kode. Na·tok sokbajok ian, chekkichi na·tok kitsosani ba rim·sosani pokriona ian sokbajokna ian Baija. Na·tok maidakgipa size-rang sokbachim nina. Da·ochi dang·o ong·jokode ong·aigen na. Uamang nomimingna ian. Chi ga·sukenapa. Man·aigen, man·aigen, man·aigen. Ian da·o nina. Ia na·tok, ei, bucket-koba ra·baia. Bucket petaba mang sokba. Ong·aigen ere chekkichi kitsurani gimin problem dongja. Ian na·tokde ne. De na·tok mesokatbo size. Oi. Ia, dake dakgipa size-rang. Namaia, tik-tak chekkichi ong·ani gimin. Iarang, prize-nide iarang sajok. 50,000-niko mesokat. Nina iba tokjok ian. Ia, mande bang·a ne. Gimikni mikkango watna gita am·enga. Ian boss. Aro ia jikgipa bisingde bura buri. Jimnini boss-rang. Na·tok rim·na am·enga ne da·one ian. Tognok. Skanggipako tona gita ra·baengjok. Oh, size tip top ne. Oh, bracket-an ong·aengkon skangpare. Ia ne. 35. 35. 35. Da·osine. 35,900 ong·gen. Wain bera. Watatengjok ne, ian. Ya, iwa dal·a, ya, ya. Bucket dal·a. Au. Ya, ijok. Bucket noma ijok. Nakaya. Ijok ne, watatengjok. Mangsa ian, dal·a kusuname. 825. De, watatnibo. Watatengjok ia. 825. Tangaigen na, tangaigen. Gnigipa changna ne. Oh, ia prize-nirang. Sini. 41. KG 41-ko watatengjok. KG 41-ko watatengjok ian. Yang gittamgipa mo. Gittamgipa ne ia. Ia ba apsana ia. 42, 42,300. 43, 42,300. Watatengjok. Ei, mangsa sia ne, changgipa. Siba dongnai bo. Wak plengjok watatade. Chekkinade tip top ong·aijok. Ia mangsa nom·enga. Ia gri nom·a dongja. Dakgipa. Gittam, bri, bonga, dok. Dokgipa. 39. 39 tik-tak de. De. Banoni watna am·enga. Ino namgen kunde? Bano iche? 39-gipako watatna am·ejok. Dal·bata nomongja. Prize-ni. Nini. Oh, iarangde consolation janggen. Maina chonchon telakon watenga ide. Chekkina ong·ani gimin. Dal·akode chekkiode amjawa aro bilam bilman rikjawa. Uni giminsa chonkalkalako watenga. Gram 800-rangan dal·batgipa 900-rangan. De. Ian degisa ong·aia mo? Ian ong·aima? Dongkuenga, dongkuenga. De, angini on·tisa ajangchakona. Manderangnaba mesokatsolna ching·ako. Odeke ong·aia. Silver cup-rangan first ong·aiankun. 2708. De, 2708. 2708. 2908-ko bakatna am·ejok. De. Bon·kam gipokko. Bon·kam gipokko toenjok. KG 10,500. Da·o me·dikko minus ka·gnokmo. Da bon·chotpako inon pakatna am·ejok. Angni mina. Ichipako timaibojok, manderang. De na·tokde pipraigen gimikchin. Bon·jok. Da·o baita KG ong·a, na·songna mesokatna da·o. Quintal 1 atade batgenkon anga chanchia. Minus ka·na toengane. 4 KG 830. KG 408 minus ka·na nanggen ne? KG 4. Da·al na·tok wata iano baita quintal, baita KG ong·achim, anga na·songna mesokatna gita am·enga ne. Ian toa gimikde changdokgapa. Ne, changdokgapa ne, dake mingna da·al me·dik gnang, samdik gnang gimik toade 196 ong·achim, dake mingna me·dikara changdokko KG 408 gramko changdokchi into ka·ora, 28 aro 0.8 ong·amo KG. Demna iko 196-koni minus ka·tara 28-ko 167.7 KG ong·a ne, ian. Da·al ia Baija Lake-o na·tok wata. Baijani chibolo na·tok wata. Chekkichi, chekki kitna. Jemangan gisiko nangeachim, na·song re·baemna chekkikoba kitemingna bako ra·na gita man·gen. Demna video-ko iano donaiahamo. Sakantikon mitela, bako ra·na sikenchim ong·ode, re·bae bako ra·na gita man·gen. Iarangan flag-rangko ready ong·e donaiaha. Dake mingna sakantikon mitela, video-ko iano dona sikengamo.